Оттон бу компьютерный томограф биһиэхэ Нам киин балыыһатыгар кэлбитэ уже почти биир сыл буолла. Биир сыл иһигэр быраастарбыт, лабораннарбыт почти 1000 киһини ыарыһахтары көрдүлэр. Аан бастатан туран ити, конечно, хамсык ыарыыбыттан сылдьар дьоннору коронавируһунан уонна иккистээн ити инсульдаабыт иһин дьоннору манна суһал көмөннөн манна поликлиникаҕа алтаран компьютерный томографка түһэрэн көрбүппүт. Уонна самый үчүгэйэ диэн биһи быраастарбыт бээлэр уже бу аппаратка үөрэннилэр. Уонна дальше өссө даҕаны элбэх исследование оҥоруохтара дии саныыбын. Уонна дальше да сайда туруохпут бу компьютерный томограф исследованиялары өссө даҕаны элбэтэ туруохпут дии саныыбын. Уонна дьоннорбутугар обязательно бу хамсык ыарыыттан уонна бу кусаҕаннык ыарыыттан обязательно профилактика уонна вакцинация обязательно барыахтаахтар диэн ыҥырабын. Оттон бу аппарат үлэлиэҕиттэн уже почти биир сыл үлэлээтэ 1000 киһини көрдө. Улахан аҥаара коронавируснай инфекция ыарыылаах дьоннору. Так, биһи аппарааппытыттан Philips фирма бу Кытайга хомуллан кэлбит аппарат. Бэйэтэ 2021 сыллаах былырыын оҥоһуллубут аппарат. Антыгы былаана компьютерный томограф 16 срезовый диэн алаата 16 сирэйи оҥорор киһиэхэ. Бу былаана спиральная түһэрэр холобура бу манна киллэрэммит киһини ытыарабыт. Бу гентри диэн бу иһигэр буллаҕына рентгеновскай туох олорор, трубка олорор. Хас даҕаны трубкалаах, бу түгэр булла принимающий аппараттаах. Онон бу маннык эргийэ сылдьар. Ол иһин бу төгүрүк. Холобура бу маннан бу остуолбутун холобура бу көтөҕөр остуолун ыйааһына буллаҕына 200 киилэ дылы холобура 200 киилэ дылы ыйааһыннаах киһини түһэрэбит биһи. Бу уонна ытыырабыт уонна буллаҕына бу остуолбутун көтөҕөн бараммыт бу аппараты холбоотохпутуна режимнардаах иннэ төбөнү түһэрэр, уҥуоҕу түһэрэр, иһи түһэрэр, атах, илии, тыҥа диэнэ туохтара режимнара барыта атын-атын. Ол режимы биһи буллаах холобура киһини ытыаран баран туруорабыт. Ону автомат бэйэтэ, аппарат бэйэтэ автоматически түһэрэр бу остуол буллаҕына хамсыыр. Бу маннык холобура киһини киллэрэр, трубка эргийэ турдаҕына киһини киллэрэр, уонна ол холобура биһи тыҥаны түһэрэр буллахпытына холобура тыҥаны биир барааһыҥҥа барытын кини снимок оҥорон кэбиһэр холобура. Уонна буллаҕына уже компьютерный томограф бэйэтэ не компьютеригэр реконструкция диэн оҥорор. Ол реконструкция буллаа биһиэхэ тыҥаны именно маннык в объеме көрдөрөр. Холобура, рентген снимок буллаҕына биир эрэ плоскость буллаа дии инниттэн эрэ көрдөрөр дии бу маннык тыҥаны. Онтон буллаа биһи буллаа бу компьютерный томограф көмөтүнэн тыҥаны холобура 3D изображение курдук в объеме көрөбүт, эргитэ сылдьан көрөбүт. Алларааттан да көрүөхпүтүн сөп, үөһэттэн да көрүөхпүтүн сөп. Кэнниттэн даҕаны срез оҥороммут холобура маннык кинигэни арыйан көрөҕүн дии тыҥаны. Ол курдук маннык холобура тыҥаны биһи арыйаммыт маннык көрүөхпүтүн сөп. Холобура толщинатын, среһин толщината холобура 3 миллиметр, 1 миллиметрге дылы кыччатан биэриэхпитин сөп, бэйэбит настройкалаан. Уонна холобура онно били туох опухоль кыра размердаах опухоль иин баар быллаах холобура биһэн уже эрдэттэн көрөн билэбит. Уонна туора ол оннук холобура подозрение баар буоллаҕына, опухольга биһи буллаҕына туох оҥоробут? Контрастное вещество диэн баар. Холобура тугу див диагностика диэн бар. Холобура злокачественная опухоль, доброкачественная опухоль иһин диэн араарбытыр биһи буллаҕына уже контраст биэрэбит. Бу контраст биэрэр аппарааппыт ити турар инньэ эмиэ ол ол көмөтүнэн биһи манна эмиэ контраст биэрэн баран эмиэ иккис снимок оҥоробут. Холобура онно уже көрөбүт, быһаарабыт уже бу злокачественный ду, доброкачественный ду опухоль диэммит. Хэп. Аппарааппыт оттон биһиэхэ көмөтө улахан туохха диэ ити именно бу сыл биһиэхэ буллааны били ковид ыарыһахтарбытын куоракка киллэрэн түһэрэр этибит эмиэ маннык аппарааппыт суоҕардааны билиин буллааны барытын ыарыһахтарбытын куоракка ыыппакка барытын манна түһэртээбиппит бу буллаҕына холобура ковид пневмониятын обычный рентген көрүмүөн сөп обычный рентгеҥҥэ түстэхтэринэ үчүгэй диэн буолааччы манна кытыга кэлэн түстэхтэринэ уже воспалениелара иһин улахан буолар. Ону быһаарарга үчүгэй этэ уонна оттон иккиһинэн диэн бу ол туохтарга. Онкопоезд диэн холобура опухоллаах ыарыһахтары көрдүүргэ үчүгэй аппарат. Уонна буллаҕына туохха үчүгэй? Бу рентгеновскай аппарат бэйэтэ ымырты диэн буолбатах. Бу буллаҕына диагностикатыгар били тугу рентген лучтары туһанар буллаҕа дикини. Ол иһин туохха үчүгэй? Уҥуохха үчүгэй уонна уҥуох тостуутугар сложный переломнарга холобура позвоночник тостуутугар уонна эти туохха төбө төбө травмаҕа череп тостууларыгар уҥуоҕу көрөргө уопсайынан үчүгэй уонна туохха үчүгэй инсулу баһаарарга холобура урут буллаа биһи бу аппараапы суоҕардаана холобура пункция оҥорон көрөр буллахпыт те спинномозговой жидкость хаан баар дуһуохту диэн онтоннук эмиэ неинформативный онтон улахан оттон бу аппараакка холобура биһи түһэрдибит даҕаны уже быһаарабыт ишемический инсульту или геморрагический инсульт диэн разы быһаарар холобура онон ынырык улахан көмө буолла манна биһиэхэ диагностикаҕа. Онтон быйыл нацпроект здравоохранения чэрчитинэн икки скорай массыына кэлбитэ. Полностью оборудованный медицинскай туох аппараттардаах именно суһал көмөҕө диэн аналлаах икки массыына. Уонна быйыл эмиэ сайын Торуй Хомустаах амбулаториябытыгар санитарный автотранспорт УАЗик массыына кэлбитэ. Вот. Уонна программа нормированного страхового запаса диэн быйыл соторутааҕыта биһи реанимационнай отделениебытыгар специально хирургическая операцияҕа наркозно-дыхательный аппарат диэн кэлбитэ. Вот. Уонна бу быйыл соторутааҕыта эмиэ бэйэбит лабораториябытыгар биохимический анализатор улахан аппарат ылбыппыт. Быйыл Аппааныбытыгар саҥа врачебный амбулатория туттубут. Программа модернизации чэрчитинэн. Ити медицинская мебель уонна медицинское оборудование полностью ити нацпроект здравоохранения чэрчитинэн кэлбитэ. Вот, например, электрокардиограф, дефибриллятор уонна да атын медицинское оборудование.